Happy birthday. Blow mo na. Hindi pa blow ako. Naku, minahulog yun eh. Binibidyo tayo ni Ron, no? Kasi yung ano. Oo, ano, video yan. Birthday, happy birthday. Mami, makapag-blow. Happy birthday. Yun! To you. Blow! Blow mo na. Happy birthday. Era. Nakuha yan, Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Batman ka. Oh, pack up na. Iharap mo ngayon. Wala mo lang, hindi mo pinulong kanina. Ikaw maghawak. Hawakan mo, Jasper. Pero hawakan mo daw. Tulog mo si Ape. Sapa. Tama, Jerry, gusto mo ka. Okay, 1, 2, 3. Hindi kasi palagi nandun eh. Nagdono ko eh. Oh, ma, ano, kasi Kanina. Oh, isa pa daw, happy birthday. Dali ah. Happy birthday to you. Happy birthday. Yan ang longest na ano, dapat nasa YouTube yan eh. Lagyan natin to. Okay, oh. Jasper birthday. Haba. Ako, nag-uulap na ako. Operas din. Celebration. Talaga, Ping. Talagang lucky ka, Ping eh. Just Ping. Uy, nakapag-hopya ka? Parang hindi daw. Nalayan ni ano? Kanyang pag-hopya. Anong ka na ba kanina ka? Hindi pa lang pinapanood. Ito lang yung bago na kumuha. Kumusta kaway ka? Sabi ko, Dali. saan ka pumunta ka pa din? Natin ito, padala natin sa Pilipinas. Bakit? Padala natin doon. Yan si Mosa, oh. Tita Irene. Kumain ka ng lechon. Malaki-laki. Si Tingin Mosa. nga ron. Tingin nga. Niluluto ni Mosa yan. Lechon. Specialty ni Mosa yan. Lechon. Ba't ka nakakaluto pa? Mami ka.